Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırım eyyetiniñ iştiragi ile Halqara iqtisadiy forum Sankt-Peterburgda devam ete. Eyyetniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov, cumhuriyet içün toyğun programmanıñ eñ kulminatsion vaqiası, Rusiye prezidenti ögünde invest añlaşmalar imzanaluvı oldı. Eki vesiqa da turistik saanıñ inkişafına doğurtıla. Saq şeerinde PMF forumı sayesinde 1300 nomerlik musafirhane fondu ile kurort kompleks peyda olacaq. Leyhanıñ ömürge keçirilüvi bir yarım biñ iş yerlerini yaratmağa imkân berecek. Halqara forumnıñ daa bir neticesi Yaltada Soçi parknıñ analogı, birinci mevzuiy eglenceler parkı olacaq. Bu yerde em de musafirhane nomerleri qurulacaq. Umumen yatırımlar 16 milliard rubleni teşkil etecek. Eki leyhanıñ amelge keçirilüvi ile yerli şirketler oğraşacaq. Qırım içün bu sistem oyuncılar, olar umumrusiye seviyede belli, tecribe ve kompetentsiya degen şeyler bar. Bu adamlar evel qayda çalışqanlarını körmek mümkün. Anda, olar çalışqan regionlarda, iş yerleri, bergiler kibi körümli neticeler bar. Qırım güllemesini isteymiz. Bu bizim liderimiz, prezidentimiz imayesi altında yapılğanı ise, bu tek müimlikni arttıra. Añlaşmalar imzalanuvını videokonferentsiya bağı formatında közetken prezident, Qırım proyektleriniñ strategik müimligine yüksek qıymet kesti. Tamam turistik infrastruktura obyektlerini Vladimir Putin eñ muvafaqiyetliler dep qayd etti. Realizatsiya etih proyektov obespeçit. Bu leyhalarnıñ amelge keçirilüvi şirket ve regionlarnı salmaqlı maliyeviy dividendlernen temin eter, kerek olğan mallar ve hızmetlerniñ kölemi arttırıluvı içün yahşı bir siltem olur, zemaneviy iş yerleri yaratılır, regionlarda istisal, naqliyat ve diger infrastruktura ciddiy şekilde pekitilecek ve modernizatsiya etilecek. 11 ev, er bir 16 qatlı, parking, yeşil ösümlikler. Bu leyhalarnıñ fiyatı 4 milliard 600 million rubledir. Na segodnyashniy den vedutsa uje Bugünki künde bu yerde azırlıq işleri alıp barıla. Büyük bir mesken kompleksi qurulacaq. Çoq qırımlılar ve bizim acayip yarımadamızğa köçip kelgen adamlar mesken elde etecekler. PMF forumında biznes-subet diplomatik kontraktlar ile pekitile. Qırım eki vazifeni çeze, regionda yahşı invest-iklim tizilüvi ve parallel şekilde strategik missiyalar amelge keçirilüvi. Cumhuriyetiniñ delegatları forumda bir qaç devletniñ elçileri ile körüşecekler. Eñ müim detal, sanktsion basımğa qarşı küreştir. Bu, Nikaragua, Afganistan, bir sıra digerler, çetel şirketlerniñ vekillerinen, şu cümleden fransız, amerikan, sanktsiyalar tesir etmegen saalar bar. Misal olaraq, büyük dünyaca belli General Electric şirketi meraqlana, çünki bu tıbbiy donatmalarnen bağlı. Peterburg forumı içtimaiy sualler çezilüvinde müim meydandır. Ayrı alda, Qırım programmalar amelge keçirilüvi aqqında esabat bere. Olar regionda eñ büyük mesele suv yetişmemezligine doğurtıla. Bugün eminliknen aytmaq mümkün, Qırım iç olmadım bir yılğa suvnen temin etildi. Bundan ğayrı, suv yolları qurulması boyunca bir sıra tedbirler amelge keçirile. Olar qoşma suv kölemini berecekler. Aqmescitte suvnı coymamaq boyunca otuzdan ziyade tamirat tedbirleri becerile. Forumnıñ yarınki künü Qırım içün daa ziyade müim olacaq. Programma boyunca Saqta çoq kvartiralı kompleks qurulacağı aqqında añlaşma imzalanacaq. Qırım eyyetiniñ vekilleri Komi Cumhuriyetinen işbirlik aqqında vesiqalarnı imzalaycaqlar. Em de Belgorod vialeti ile şifahane-kurort kompleksiniñ semerligi yüksetilüvine doğrutılğan memorandum tizilecek. Şirketler bağları ve tibbiy saa muzakere etilecek. Böyleliknen, iş künü Qırım ve Federal tibbiy-biologik agentlik arasında işbirlik aqqında añlaşma imzalanuvınen yekünlenecek. Ayşe Şulakova, Taras Brezitskiy, Millet içün. Rusiye Mudafaa naziriniñ muavini Andrey Kartapolov iş ziyaretinen Qırımda buluna. Keçenleri o Aqyarda oldı, anda şeer reberliginen körüşti ve Patriot adlı parkta bulundı. Ayrı alda kompleksniñ deñiz klasterini ögrendi. Silâlı quvetler arbiy-siyasiy idareliginiñ müdir muavini Aqmescitke yetip keldi. Bugünge Cumhuriy Nazirler Şurasınıñ reisi Yuriy Gotsanük ve Qırım Devlet Şurasınıñ vekilleri ile muşavere planlaştırıldı. Diger suallernen bir sırada Keriçte Patriot adlı parknıñ yaratıluvı muzakere etildi. Resmiy qısımdan evel Andrey Kartapolov Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultan abidesine çiçekler qoydı. Monument Aqmescitte keçken sene peyda oldı, onı yerli aviatsiya efsanesiniñ yüz yıllıq yubileyine bağışladılar. Bugün çiçek qoyuluv merasiminde Rusiye Mudafaa naziriniñ muavinini parlament reisiniñ birinci muavini Yefim Fiks ve vitse-premyer nazir Yelena Romanovskaya qarşıladılar. Tamir etilgen yollar ve parklar, yañı bala meydançıqları, Bağçasaray cumhuriyette abadanlaştırıluv programmasına kirsetilgen diger munitsipalitetlerden qalışmay. Mühbirlerimiz Qırım hanlarınıñ sabıq rezidentsiyasına yol aldılar ve yaqın vaqıtta şeerni nasıl deñişmeler beklegenini kördiler. Sovetskaya soqağında işçiler soñki işlerni yekünleyler, asfalt, plitka, bordür taşları, er şey yerli-yerinde. Bundan ğayrı, aynıñ soñunace mında yañı abadanlaştırılğan zona peyda olacaq. Epsi qurucılıq, montaj işler becerile. Fayız şekilinde aytsaq, işlerniñ 80-85 fayızı endi becerildi. Raatlıq zonası ve hocalıq meydanları endi yapıldı. Bala ve sportiv meydanlarnı ise endi donatmalar yerleştirilüvine azırladılar. Marina Yurtayeva Mira soqağında 1998 seneden berli yaşay. Yaqın vaqıtqace bu yol pek müşkül alda edi. Balalar boş vaqıtlarını keçirmeleri içün de yer yoq edi. SSSR devirinden qalğan meydançıq balalarnı tap qorquza edi. Sakinler yerli akimiyetke yardım sorap muracaat ettiler. Neticelerni şimdi endi körmek mümkün. Tış hızmetçi teşkilâtnıñ işinen er kes memnün. Bilesizmi, begenemiz. Adamlar pek nezaketli, tırışalar, er şeyni yahşı yapalar. Tereklerni saqlap qalğanları pek yahşı, sağ olsunlar. Bu, proyekt boyunca yoq edi, amma olar insancasına yanaştılar ve biz olarğa teşekkür bildiremiz. Qırımnıñ Nazirler Şurası ve Moskva akimiyeti arasında añlaşma boyunca bütün cumhuriyette parklar ve azbarlar abadanlaştırıla. Bu işlerge Bağçasaray 47 million ruble elde etti. Şeer müiti adlı yahşı bir programma çerçivesinde Bağçasaray şeerinde azbar ve cemaat territoriyalarınıñ kompleks abadanlaştırıluvı boyunca işler becerildi. Keçken sene biz üç abadanlaştırılğan territoriyanı taqdim ettik. Bu eki azbar ve bir cemaat territoriyası oldı. Bala meydanlarınıñ yerleştirilüvi, podyezdlerniñ tamiratı ve bütün şeerde yeşil zonalar yaratıluvı. Konkret leyhalar bar ve olarğa cumhuriyetten ğayrı Moskva akimiyeti qol tuta. Bağçasaray deñişe, dülberleşe ve yaşayış içün oñaytlı ola. Safiye Şukurova, Daud Çahalov ve Arsen Fukala, Millet içün, Bağçasaray. Halq ayta, Qulçuq köy şurasında Temelli massiviniñ sakinleri olar yaşağan yerde mektep ve ambulatoriya olmasını isteyler. Bala bağçası qurulması meselesi de aktualdir. Öz evlâtlarını qomşu köylerge alıp barğan ana-babalar bizge yardım sorap muracaat ettiler. Menim zenaatdaşlarım vaziyetni çezmege tırıştılar. Qulçuq köyünde Temelli massivi 30 yıldan evelsi peyda oldı. O vaqıt qırımtatarlar Vatanğa avdet olunıp başlağan ediler. Mikrorayon yıl-yıldan kenişlendi, amma mında ale da içtimaiy ceetten müim olğan obyektler yoq. Yerli sakinler balalarını başqa köylerde yerleşken mekteplerge ve bala bağçalarına taşımağa mecburlar. Menim sekiz torunım bar. Mektep eki smenada çalışa. Yağmur, çamur olğanda balalar oquşqa barıp olamaylar. De özüñiz ketiriñiz deyler, de daa bir şey. Er bir balanı ayrı taşımaqnıñ çaresi yoq. Qulçuq köyündeki mektepte yer yetişmey, balalar eki smenada oquylar. Temelli massivinde ise 30 yıl evelsi üç müim obyekt qurulması içün ayırılğan topraq alâ da boş tura. Şimdiki vaqıt menim eki balam ve ciyenim bar. Bizge endi ilân ettiler, altıncı, yedinci sınıflar ekinci smenada oqucaqlar. Em de ekinci, üçünci sınıflar da ekinci smenada. Bu pek oñaytsız. Balalar içün qıyın. 30 yıl evelsi ayırılğan topraqta mektep qurulmasını ister edik. Liniza Acıyeva aytqanına köre, yerli sakinler çoq yıllar devamında çeşit idarelerge muracaat ettiler, kollektiv mektüpler yazdılar, biñlerce imzalar topladılar, Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönovğa barıp yettiler. Sergey Valeryeviç bizni şahsiy körüşüvge davet etti. Mesele çezilip başladı. Sergey Valeryeviç bizge yardım etti ve mektep, bala bağçası ve ambulatoriya qurulması meselesi çezilecek, dedi. Aqmescit rayonınıñ memuriyetinde tasdıqladılar, bu sene mektep ve ambulatoriya federal maqsatlı programmağa kirsetildi, mektep çağına yetmegen müessise meselesi de baqıla. Qulçuqta bizim bala bağçamız bar, anda beşinci, yedinci gruppa çalışa. Daa beş gruppa açmağa niyet bar. Leyha, smeta vesiqalar tizildi. Biz bunı kelecek seneniñ programmasına qoşmağa planlaştıramız. Kapital tamirat keçirmege ve kelecek sene bu gruppalarnı açmağa ümüt etemiz. Amma yerli sakinlerniñ bir qısmınıñ fikirince, bala bağçası köyniñ bir çetinde yerleşe ve olarnıñ evlerinden uzaq qala, şunıñ içün olar yañı bala müessisesini qurmaq kerek, deyler. Mektepte ve bala bağçalarda endi çoqtan taraşlıq. Birinci sınıf talebeleriniñ sayısı arta. Ana-babalar yaqın vaqıtta olarnıñ balaları evleriniñ yanında oquv müessiselerine qatnap başlacağına ümüt eteler. Eger siz qıyın vaziyetniñ çezilüv yollarını tapmasañız ve endi çeşit idarelerge muracaat etip, sizge kimse yardım etmegen olsa, bizge yazıñız ve telefon açıñız. Telefon nomeramıznı ve poçta adresimizni ekranlarıñızda köresiz. Bundan ğayrı, muracaatlarıñıznı içtimaiy ağlarımızdaki saifelerimizde bekleymiz. Sultaniye Stakayeva, Sevilâ Memetova, Alim Seydaliyev ve Maksim Golubev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Aqmescit rayonınıñ Badana köyünde beden terbiyesi sağlamlaştıruv kompleksini qurıp başladılar. Onı beşinci sanlı sportiv mektepte tikleyler, obyektte şimdi azırlıq işleri alıp barıla. Yañı komplekste dersler ne vaqıt keçirilip başlacağı aqqında bizim levhamız. Beşinci sanlı sportiv mektepke qatnağanlar meşğuliyetlernen oğraşalar. Olar karate boyunca derslerni kirağa alınğan odada keçirmege mecburlar. Qırım sportçıları er vaqıt olğan şeyni olduqça qullanmağa alıştılar. Onıñ içün olğan şeyge quvanamız. Sağlamlaştıruv kompleksini bekleymiz, çünki o, idmanlar keçirmekten ğayrı, yañı seviyege çıqmağa imkânlar açacaq. Sportiv mektepte 12 sport çeşiti boyunca dersler keçe. Bu yerge altı yüzden ziyade bala qatnay. Yaqında Aqmescit rayonınıñ Badana köyünde olar içün yañı beden terbiyesi sağlamlaştıruv kompleksni qurulacaq. Onıñ tiklenilüvi aqqında muzakereler bir qaç yıl devamında alıp barıldı. Men 2010-ncı seneden berli mektepniñ müdiri olam. Bu mektepke 2001 sene sportçı olaraq keldim. O vaqıttan berli mektepniñ beden terbiyesi sağlamlaştıruv kompleksi yoq edi. 19 yıldan soñ biz bu leyhanıñ amelge keçirilüvini kördik. Sportiv mektepniñ talebeleri endi zemaneviy binada ustalıqlarını yükselte bilecekler. Bu yerde keyfiyetli idmanlar keçirilüvi içün kerekli er şey olacaq. Biz içün bu pek müim ve timsal taşığan vaqiadır, çünki bundan evel bizde olğan episi proyektler, bu olğan sportiv komplekslerniñ ve sportiv bazalarnıñ rekonstruktsiyası edi. Bugün biz yañı saife açamız, bizim sportiv mekteplerimiz içün bütünley yañı beden terbiyesi sağlamlaştıruv komplekslerini yaratıp başlaymız. Beden terbiyesi sağlamlaştıruv kompleksiniñ qurucılığı Demografiya adlı milliy leyha çerçivesinde alıp barıla. İdmanlardan ğayrı mında em de yarışlarnı keçirmek mümkün olacaq. Kontraktnıñ fiyatı yaqın 163 million rubleni teşkil ete. İşler mayısnıñ yigirmisinde qurucılıqqa ruhset alınğan soñ başlandı. Bugünki künde azırlıq işlernen oğraşamız. Beden terbiyesi sağlamlaştıruv kompleksiniñ qurucılığını kelecek sene iyül ayında yekünlemege planlaştıralar. Susana Refiyeva, Güzel Mambetova, Maksim Golubev, Millet içün. Bir asırlıq yubiley, Seytumer Emin doğğanınıñ 100 yıllığını Qırımtatar bediy müzeyinde qayd ettiler. Sergi zalında musafirlerge şair ve nesirciniñ siyrek fotoresimlerini, bundan da ğayrı, onıñ vesiqalarını ve şahsiy şeylerini taqdim ettiler. Qırımtatar vatanperveriniñ parlaq yaşayışı aqqında mühbirlerimiz tarif ete. 44-nci seneniñ mayıs ayı Seytumer Eminniñ ve biñlerce qırımtatarlarnıñ ömürini eki parçağa böldi. Tuvğan halqı içün ağırtını şair öz eserleriniñ satırlarında aks ettirdi. Qıyın yol keçip, o episi bir em yaşayışnı candan sevgen romantik, em de küçlüden-küçlü vatanperver olaraq qaldı. O, doğma albatlı. Öz oğlunıñ adını da Albat qoydı. Özbekistanda men onen bir sınıfta oquy edim ve o vaqıt biz Albat bu ne olğanını bilmey edik. Albat demek Albat, bu ise Seytumer Emin doğğan köyniñ adı eken. O, bu yerniñ adını öz oğluna qoyğan. Şairniñ ömürinde eñ müim ve facialı daqqalar aqqında video taqdimname, em de efsaneviy qırımtatar erbabınıñ fotoresimleri ve şahsiy şeyleriniñ sergisi teşkil etildi. Dokumentleri bar, mukâfatnameleri bar, nasıl böyle hayırlav sözleri, telegrammalar ve pek meraqlı bunda eksponat kösterile, Seytumer ağanıñ böyle yazı, o zamanki qullanğan işte pişuşçaya maşinka. Seytumer Emin istidatlı şair, hem qırımtatar, hem rus tillerinde qalem ustasıdır. Ana Vatanımızğa bağışlanğan şiirler alâ daa o ağır ömür yolunı keçken adamlarnıñ yüreklerini körünmegen yipnen bağlay. Safiye Şukurova, Akime Seydametova, Arsen Fukala, Millet içün. Vatandaşlarımıznıñ emek qaramanlıqlarını populârizatsiyası, Ğalebeniñ 76 yıllığına bağışlap Qırımnıñ Köy hocalıq vezirligi Krımskiye trujenniki, Geroyi sotstruda degen aktsiya keçireler. Esas maqsat, halq ve Vatan ögünde şan-şüret qazanğan vatandaşlar aqta tarif etmektir. Er bir meşur vaqiada belli adlar bardır. Levhamıznıñ qaramanı 88 yaşlı Zoya Lopatina. Zoya Lopatinanıñ yaşlığı çoq parlaq ve aktiv olğan. O, bugünki künge qadar öz tendüristligini saqlap qala. Oh, milaya moya, milaya Lukerya, a kakoy tebe çort ukazal Lukerya. Mına böyle şeñ şekilde yemek qaramanı Zoya Lopatina gençligini hatırlay. O, uvanıñ 1973 üçünci senesi ayvanasravcılıqta köstergen yüksek neticeleri içün alğan. Kolhozdaki er bir sığır yılda beş buçuq biñ litrden ziyade süt bergen eken. Kolhoz bay edi, İlya Abramoviç Yagudin çalışqanda tertip bar edi, aylığımız yahşı edi, yahşı çalışıp, yahşı aylıq ala edik. O, 1930 ekinci senesi Kursk vilâyetinde kolhozcılar ailesinde doğdı. Başından cenkni keçirdi. 1952 senesi yaqınları cıyğan soñ Qırımğa tizesiniñ yanına köçip keldi. Mında Qurman rayonındaki kolhozlardan birinde onıñ professional faaliyeti başlandı. Erte turuvlar, hocalıqta çalışuv, ev, bostan, ferma. İşkir apaynıñ bir künde 40 sığır sağğan vaqıtı ola eken. Kolhoz ağırmı, yengilmi çalışmaq kerek. Mına men sağıcı olıp çalıştım. Saba saat dörtte tura edim. Sabadan, üylede ve aqşam. Sığırlarnı künde üç kere sağa edik. Balaları ve torunları endi çoqtan balaban oldı. Çevaraları ösip kele. Zoya Lopatina oğlu ve onıñ ailesinen Tsarekviçi köyünde yaşay. Yaşına baqmadan sevimli işini taşlamay ve hocalıqnen oğraşmağa devam ete. O çalışa, ot çapalay, başqa işlerni yapa edi. Bizni böyle çalışmağa ögretti. Alâ daa tırışamız, çalışamız. Ailede işke olğan sevgi nesilden nesilge keçe ve da çevre-çette er kesge ibret ola. E, o köyümizniñ ğururı ve nümünesidir. Azbarğa çıqqan sayın onı bostanda körem, er vaqıt çalışa. Aferin bitayçıqqa, er kesge ibret olsun. Köy hocalıq saasında çalışqan vatandaşlarımıznıñ ğalebe ve qaramanlıqlarını populârizatsiya etmek, bu Krımskiy trujenniki, Geroyi sotstruda adlı aktsiyanıñ esas maqsadıdır. Biz bu aktsiyanen başta gençlerniñ, aslında bütün sakinlerniñ diqqatını çekmege isteymiz. Qırım Cumhuriyeti içtimaiy-iqtisadiy inkişafınıñ esas saası köy hocalığı olğanını bildirmege isteymiz. Qırımnıñ Köy hocalıq vezirligi bu aktsiyanıñ ğalebeniñ 76 yıllığı arfesinde başladı. Adamlar tek cenkâver qaramanlıqlar aqta degil de, köy hocalıqnıñ issesi aqta da bilmek kerekler. Çünki devlette ağır künler vaqıtında ğalebe oğrunda köy hocalıq saasında da küreştiler. Akime Sedametova, Maksim Golubev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.